ziyán niki Bormar hókumotor lóddottún zose ziyán niki fáisala gorí óro koumoré duniyairé fúnar Ruáingar nái de yían. Unúye Ruáinga hoó de íba, unúye redhur mazé keéngorí elan goijjé, Ruáingaré kaáth keéngorí diyé, Ruáingar hók keéngorí diyé. Yá eggúa hotá. Ar zos zibá niki hoór, zos íbaye héçe dhokumen serangor mazé nái, toi Ruáinga hoó de íba héçe nái, héen hoó de íba Ruáinga dhokumen serangor mazé leikké de íba honnúa? Dhokumen serang leikké de íba honnúa? Zos hoó de íba honnúa? Añára Bormar mazé nái, añára Arkanor mazé así de Ruáinga. Añára Bormar mazé Ruáinga nái. Arkanor zominor mazé Ruáinga asé de. Ruáingaré Ruáinga tairan sábore mani loilé lo, noóile tuáñra Arkanor zominottú tuáñra neeli zagói kintu. Tuáñrare añára hók moto goittó nodiyum, incáallah. Iín beggún cóitane gorédde hone? Bormar hókumote gorédde. Ruáinga ki? Musulím asé, Ruáinga nái. Ruáinga hoó de íba Arkan Ruáinga Salvation Army zibá niki hoór, íba ammá beggún goillá. Ruáinga ki? Ruáinga Musulím, Islam basa. Toi Musulím rakíyóre Ruáinga gán haçi di, baade Musulím asé de buli hoiyóre zodi, eé, dorbodor gorí dódde óile, tuáñra hókumot goró yáne? Tuáñra cánti cónniya né? Tuáñra añáráre dorbodor gorí diyóre, gulam banaiyóre, tuáñra dhimokiresi goríba hoódde hín, añára dhimokiresi nomani. Zendila hókumot aiccé de híndilla tók, Ruáingar rait ziyán niki asé, tuáñra lefélaiyó, híyan duniyaré zanaiyóre tuáñra diyaiyó. Zodi diyaiyó dóile, Arkanor zominor mazé hókumot goríba, ar no Arkanor zominottú tuáñra neeli zagói, bas fúrai giyé hotá eddúr. Arkanor mazé háñttua koum asé. Háñttua koume zendila nam di diyóre tará roiyé, añáráttu híndilla nam di diyé, añáráttu nam nái niki? Añára nam sára banodde yíanor mani ki? Añára nam sára banodde yíanor mani ki? Buddhist, Buddhist buli hoiyóre tuáñra Bormar nam nodiyóre Buddhist buli hoi tuáñra dec banai faribá? Eé? Koum kiyólla bana forer, háñttua koum kiyólla nam dórer? Tarár koumiyot no táke dóile, te beggún Buddhist buli hoi nam dó na? Buddhist, Buddhist buli nam dó na? Nam keéngorí dóriba? Iín cóitanniya, bezitiya, zedún niki ei zenosaid goijjé, beggún Bormar hókumote goijjé de. Yían buzó goi. Etolla Bormar hókumote ziín gorér, iín beggún Bormar hókumote gorédde. Pablik ókkole tuli di diyóre, pablik ókkole átiyar diyóre, koumoré zulum gorédde, koumoré nattefak gorédde, koumoré zenosaid gorédde, beggún Bormar hókumote gorédde. Yían dahá zar. Añára Ruáinga hoó de íba Bormar mazé nái, Arkanor zominot asé de. Arkanor zominor mazé zodi hókumot goittó mone hoó dóile, Ruáinga hoó de íba Ruáinga tairan sá buli hoiyóre, me loddottún, duniyairé zanaiyóre elan gorí ai. Tóile Arkanor zominot hókumot gorí faribá, ar no Ruáinga Arkanor zominor mazé tuáñra hókumot gorí faribá Bormai. Añáráttu yían duniyairé zana forer. Hotó cúndor gorí de asé, insáf gorór sósai. Cótkora 30% de asé, musolman asé. Bahade, Kabbakula Samaiye hoóde, cótkora 30% asé, héen hoiyé. Hé hoóde nái, héen hoiyóre de asé, giya goródde. Ibá ki zos? Naki moc? Koumoré hótom goríbolla saádde, eé? Koumiyot, koumoré dhéngco goríbolla, koumoré jenosaid goríbolla saádde, naki de asé fitna saádde, naki azadi saádde, naki cánti saádde? Yían ekkán gorí onorá koum beggúne basi aiyó sai. Hóbor hoi zeno, aziya koum dorbodor ói giyói de, 75 bosór foijjonto koumoré jenosaid gorédde, aijjó foijjonto koume Íte no farer. Aijja nizor iman na nize fit gorí no fari. Aijja yále tui cúru goró, añí musolman en hoódde no né. Musolman zodi ódde óile, aijja yále tui cúru goró sai. Ki buli hoile, fañs ottó nomaz daim kaim woktor uore foró, háram halalore sino. Halali geza hoó. Baade zedún ham asé, beggún din Islamor bútore aibó. Zodi iínore zodi sóiyi no goró de óile, tuáñr halali foicá loi zodi foicá hamai tuñí ebadot goijjó de óile, alhamdulillah, muntú zedún ham goríba, beggún sóiyi dinor uore gólibo goi. Usulor uore manúic íba táibo. Te manúic íbattú beizzuti ówa no foribó, maincé beggúne izzot goríbo. Te hétolla hoóidde báiyain, zedún báiyain ókkol asó, zedún ham goijjó, iín beggún cúri diyóre, zedún goijjó toba gorí. Age sobse foila nizor nomazsan halali kosob háiyóre nomazsanore fit goró. Nomazsan zettó fit ói zaibó goi, zedún muamalat, muacarat asé, iín beggún thík ói zaibó. Iín guruf bátor mazé zedún teri fatti ókkol ór, iín beggún cáicta munafek ókkolor duara ódde. Cáicta munafek. Ónora cáicta munafek sino? Cáicta munafek. Cújauddin sáfor bodnam goijjé de manúic honnún hín tuáñra no zano? Hone goríbo de hín no zano? Iñára beggún zani no hoóidde. Hánna kiyá edún bazi gorór? Dúha kiyá dor? Koumore asé demak hóraf kiyá gorór? Koumottú gail gulic neelai fán, hé? Dinor baáre ói fán, héndilla ham kiyá gorór? Iín félai diyór torika. Beggún ek sóiyi óiyoré, en niyot gorí, nizor dec keéngorí loiyum de, nizor hók keéngorí loiyum de, nizor decór malek keéngorí loiyum de, decór mazé ziyán keéngorí hókumot goríyum de, añárar decór añára keéngorí soliyum de, yíanor kucíc goró. Beggún aái zaibó goi torika. Beggún sóiyir uore aái zaibó goi. Sirif age nomaz sóiyi goró sai age. Añí to musolman hoóir, añár musolmanor nomaz onne, añí foila, sobse foila ziyán niki foroz asé, yían adai gorí de yían onne. Híyan zodi ódde óile beggún aái zaibó goi, beggún sóiyi ói zaibó goi. Etolla age nomaz san sóiyi óibolla kucíc goró. Boni Israilor koum, iín beggún kafer ki, hone banaiyé de? Kafer hone banaiyé de? Decór bútore ziín lidar ókkol accíl, ziín lidar accíl, elomdar, foicáwala, alem ókkol ziín accíl, iín besa kina ói baade koum de asé gumra ói, beggún de asé kafer boni giyé de. Salam, salam. Beggún kafer boni giyé de. Hétolla, ó mor báiyain, tuáñra añára yó deri no óitam. Añárar hálot saidde endilla. Mastor ókkol hoó de añí tiucuni forai, fota forai de. Fuain banai de, fuain banai ki goródde tui? Tui fuain banai ki goródde? Gulam banaódde, tabbe banaódde. Hé? Tor ki bái fuain foraiyé? Hé? Añí fuaindóre elóm cíkaidde, ki elóm cíkaidde? Tor elóme ki goríbo? Tabbegiri goríbo de. Ek ek dase juwab ókkol dedde, ekkán fotó sóiyi nai de. Buzurg ókkole no háçibo eçé. Lo, beggún añí óiti, tuñí óiti, beggún toiyar ó. Nizor zominor malek keéngori óde, zominor hók keéngori lode. Ziyán añáráre añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe cíkaiyé, hé torika loi zaiyóre dec loibálla kucíc goró. Rifuzir mazé hodún bodmaici gorí ruwa eggúa, kiya bole, tará hoóde, añára hoóde komiti bañdí, komiti bañdí ki goríbi de? Hé? Komiti bañdí ki goríbi? Guwor mazé, guwor mazé, gu hodúnore fakat de nafak foron no gorí, ere komiti bañdí ki goríbi? Nafak edde fak milaiyóre zodi ham goródde óile, híin Allaye kobul goríbo? Hétolla onora beggún thík ói zagói. Hone ki basi no